Mae'n sawl un wedi deud yn ddiweddar bod cerddoriaeth Gymraeg mewn crisis. Os ydy'r honiad yn wir, mi allu deud i fod o'n cyrraedd rhyw fath o benllanw, fory. Achos yn yr adeilad yma, mae yna tribunalist yn cael ei gynnal fydd yn anelu i ddatrys yr anghydfod hir dymor rhwng y BBC ac EOS, y corff sy'n casglu arian ar annifer sylweddol o gerddorion a chyhoeddwyr Cymraeg. Bwrdwn y tribunalist ydy i ddod i gytundeb ar faint maen nhw'n ei dderbyn gan y BBC am yr hawl i gael darlledu i cerddoriaeth. Ond tybed ydy o'n cynrychioli mwy na'r ddadl dros bris hawliau darlledu. Ond nid ydy o'n codi cwestiynau ahangach ac anoddach ella ynglyn â sut a gan bwy y dylan cerddorion ni gael eu talu am eu crefft.